Íbúar í nágrenni Anak Krakatá eldfjallsins í Indónesíu hafa verið varaðir við því að fleiri flóðbylgjur gætu riðið yfir. Hátt í 300 hafa fundist látnir eftir hamfarirnir í fyrranótt. Heilbrigðisráðherra hvetur til þess að starfsaðstæður hjúkrunarfræðinga verði bættar. Skortur á hjúkrunarfræðingum og hjúkrunarrýmum eru ástæður þess að neyðarástand skapaðist nýverið á Landspítalanum. Þeir eru allavega ekki fangar á meðan, segir Bubbi Mortens, sem í 33 ár hefur stytt föngunum á Litla-Hrauni stundir á aðfangadag. Þegar það ein sturta í húsinu heppilegt að fjölskyldan öll skelli sér í sund. Mannfjöldi var í Vesturbæjarlaug í morgun á meðan aðrir nýttu lausa enda í Kringlunni. Komið sæl. Hætta á fleiri flóðbylgjum af völdum gossins í eldfjallinu Anak Krakatá í Indónesíu. Hátt í 300 hafa til þessa fundist látnir eftir að flóðbylgja reið yfir í fyrirnótt. Þessar myndir af Anak Krakatá voru teknar í gær og sýna að eldsumbrotin þar í fullum gangi. Stjórnvöld í Indónesíu hafa þess vegna gefið út viðvörun til íbúa í nágrenni eldfjallsins að fleiri flóðbylgjur geti riðið yfir. Fólk hefur verið flutt frá strandbyggðum. Á sama tíma leita björgunarsveitir og hermenn að fólki sem saknaði eftir flóðbylgjuna í fyrradag. Til þessa hafa næstum 300 mann fundist látnir, hátt í 60 enn saknað og yfir 1000 eru slasaðir. Leitað fólki hefur gengið hægt aðalega vegna skorts á tækjabúnaði. Talið er víst að flóðbylgjan á laugardag hafi myndast vegna skriðufalla neðansjávar í tengslum við gosið í Anak Krakatá. Slíkar flóðbylgjur gera yfirleitt ekki boða á undan sér líkt og flóðbylgjur af völdum jarðskjálfta. Því gátu stjórnvöld í Indónesíu ekki vara við henni í fyrrinótt. Almannavarnir í Indónesíu segja að í ljósi þess að 13% allra eldgosa í heiminum verði þar í landi sé brýnt að bæta viðvörunarkerfi til að geta varað fólk við yfirvofandi eldsumbrotum. Talsverð röskun hefur orðið á innanlandsflugi í dag vegna veðurs. Aðeins var flogið til Egilsstaða og Vestmannaeyja í morgun en flugi á aðra áfangastaði var aflýst. Að sögn upplýsinga fulltrúa er Iceland Connect er stærstur hluti strandaglópana erlendir ferðamenn. Hjá flugfélaginu Erni var aflýst flugi til Bíldudals og Hafnar í Hornafirði og frá Húsavík. Samkvæmt vegagerðinni er greiðfært á flestum helstu leiðum en ófært á fjallvegum. Viðbúið að hálka eða hálkublettir sé á heiðum víða land. Heilbrigðisráðherra hvetur til heilbrigðisstofnanir til að breyta starfsaðstæðum hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða í þeirri von að fleiri komi til starfa. Skortur á heilbrigðisstarfsfólki ein ástæða þess að neyðarast ástand hefur skapast á Landspítalanum að undanförnu. Mikið álag hefur verið á bráðamóttöku Landspítalans og nýverið var það svo mikið að öryggi sjúklinga stóð ógn af. Landlæknir hefur sent heilbrigðisráðherra minnisblað þar sem segir að ástandið sé óviðunandi. Vandinn hefur rakin bæði til skorts á hjúkrunarrýmum fyrir aldraða og á hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum. Núna bara á föstudaginn var haldinn fundur í ráðherranefnd samræmingu mála sem er sérstök nefnd sem að settir upp af sérstökum tilefnum og við settum hana saman að þessu sinni í kringum mönnunarmál í hjúkrun og þarna erum við að tala ákveðnar hugmyndir sem að eru þær sem að við getum útfært án þess að þær lúti beinlínis að því sem að kjarasamningar taka á. Þar að segja það sem að snýst að bara almennum ramma utan störf hjúkrunarfræðinga, starfsaðstæður, möguleika á starfsþróun og svo framvegis og þetta eru hugmyndir sem að hafa komið fram bæði í úttektum og svo líka í samskiptum við hjúkrunarfræðinga sjálfa. Þannig að ég vonast til þess að geta sett í gang bréf til heilbrigðisstofnana strax eftir áramót þar sem að þessar hugmyndir þeim verður ítt úr vör. Við tökum svo stöðun aftur í febrúar og svo aftur í apríl og við erum náttúrulega á kjarasamninga vetri núna þannig að það skiptir miklu máli að stjórnvöld séu með þetta ofarlega á sínum forgangslista. Margir nýta daginn í dag til að vitja leiða ættingja og ástvina og má búast við töluverðri umferð við kirkjugarða á höfuðborgarsvæðinu. Fossvogskirkjugarður lokaður fyrir allri bílaumferð til klukkan 2 vegna mikils fjölda gangandi vegfarenda. Þar Höskuldur Kári Skram, fréttamaður. Hvernig hefur umferðin gengið þar sem af degi? Hún hefur gengið ágætlega að okkur skilst, enda hefur lögreglan verið með umferðar eftirlit hérna á svæðinu og hjá mér Kári Aðalsteinsson, garðyrkjustjóri.
Ja, hvernig hefur þetta gengið í morgun? Þetta hefur bara gengið ljómandi vel, náttúrulega veðráttan og annað náttúrulega hjálpa til, þeir eru búið að vera ljómandi gott veður í dag. Lögreglan eins og þú sagðir, búin að vera hérna frá því fyrir 12 og stýra umferðinni til og frá garðinum. Og það á líka við Guðnuskirkjar, þar lögreglan líka að stjórna umferðinni gegnum garðin. Trafíkin hefur verið svona allan með undanfærin 2 ár svona í minna móti, það er svona náttúrulega dreifist meira vegna þess að hérna, það er helgi á undan. Þannig að þá er svona fólk að meiri rýmri tíma, fólk er í fríi og þá er svona fólk dreifist þetta fleiri daga. Hvenær heldurðu að já, þetta nái hámarki? Ég á svona vona að hámarki verið svona kringu 2 leytið. Á hérna, við erum með garðin núna lokaðan fyrir umferð, núna milli 11 og 2 í dag, algjörlega fyrir bílaumferð og þá hafa þessir fótgangandi, erum í forgangi garðinum og hérna, En upp úr 2 þá opnum við garðinn og þá raunni kemur opgjöld smá guðs að þeir sem ekki treystast þess að ganga, þá koma þeir og fleiri og hérna, þá verður svona smá guðsa og síðan er þetta 3 leytið, þá fer þetta svona dýna og fer fólk að huga jólastekinni. Hvernig, að hverju gripuð þið til þess ráðs að loka garðinu fyrir bílaumferð? Þetta er náttúrulega, hér eru göturnar þröngar og mjóar og það er ekkert voðalega þægilegt að vera með bíla og eftir sér labbandi hérna niður í garði og talan ekki með að vera ennum hálka sem reyndar ekki í dag. Þá er þetta sjálfsir fólk bara í stór hættu ef einhver skrika fótur og bíla á eftir þá getur verið stutt í stórslys. En hvað með þá sem er eitt með gang? Við náttúrulega aðstoðum þá sem þurfa. Við höfum hérna bíla, rammarsbíla og reynum að aðstoða þá sem við þurfa En það annars er það að hefur fólkið bæði tíma fyrir allavegu og svo eftir klukkan 2. Takk hérlega fyrir. Við látum þessu lokið hérna úr Fossvogskirkjugarði. Ekki verða allir þeirrar gæfu aðnjótandi að vera í faðmi fjölskyldunar jólin. 70 fangar verja jólunum á Litla-Hrauni. Jólin eru erfiðasti tími ársins í fangelsum landsins þótt ýmislegt sé gert til að reyna að gera þau eins hátíðlega og hægt er með aðstæður. Aðfangadagur reynist föngum og aðstandendum sérstaklega þungbar því þá eru heimsóknir ekki leyfðar. Einn er sá sem hefur fengið að heimsækja Litla-Hraun hverjum aðfangadegi í 33 ár. Það er Bubbi Mortens sem heldur hér árlega tónleika til að stytta föngum stundir. Er þetta orðin hluti af þínu jólahaldi? Já, þetta er partur af jólahefðinni, þetta er partur af mínu lífi. Hvernig er að koma hingað á aðfangadag? Það er ekki auðvelt, en það er gefandi. Það er gott fyrir sálina, gott fyrir hjartað og það er gott að geta gefið af sér og það er gott að minnast þess að við erum öll manneskjur. Hvað er það sem reynist föngum erfiðast á þessum ártíma? Aðskilnaður við fjölskyldu. Og hvað er svona reynt að gera hér til þess að gera svona þetta hátíðlegri tíma? Það er náttúrulega verið með hátíðastund hérna í presturinn kemur, Bubbi Mortens sem er tónleika og slíkt og Það er svona reynt að létta undir föngum með góð mat og slíku. Og hjálpar það að hafa svona viðburði eins og Bubba? Tímalaust, þetta er mjög vinsælt og vel sótt. Ætlar halda áfram að gera þetta í 33 ári viðbót? Segjum 15, 20, 25 ár. Við vitum ekki hvað morgundagurinn byrja í skauti. Já, ég ger þetta menn ég get. Hvernig byrjaði þetta? Þetta byrjaði þannig að vinni mínir voru hérna. Og ég ákvað að heimsækja þá og stytta þeim stundir og svo afplánuðu þeir en ég hélt áfram að koma. Finnurðu í þessum hópi sem hittir hérna alltaf á aðfangadag, finnurðu að þetta hjálpi? Ég veit ekki, ég er allavega meðan við spilum, þá held ég að þeir séu ekki fangar sko. Ég held ég séu frjálsir meðan við spilum. Nú er komin tíminn til að njóta, sagði baðgestur í Vesturbæjarlauginni í morgun, sumir voru þó á sama tíma í óðaönn við að kaupa síðustu jólagjafirnir í Kringlunni. Í Kringlunni var nokkur reytingur á fólki í morgun. Það er bara allt tilbúið og allt í góðu, jú, svo bara svona síðustu svona loka einkaup. Ekkert stress? Jú, það er alltaf. Við erum að freista þess að kaupa síðustu jólagjafirnar. Handa pabba og handa ömmu. Þeir eru eftir að velja. Hvernig gengur? Já, við erum ekki byrjað, sko. Í Vesturbæjarlauginni var stemningin heldur rólegri en þó margt manninn eins og endranær á aðfangadagsmorgun. Hvað kemur til að þú ferði í sund svona aðfangadagsmorgun? Er það ekki bara kvöldið svona alltaf lúsaði stressið og bara svona vera aðeins svona sennaður á því eftir á, sko, held það. Ertu búin að gera allt fyrir jólin? Já, allt komið, sko.
Það nú bara tími til að slaka. Já, nú tími til að njóta, sko. Þú á leiðinni í jólabaði? Jep. Hvernig að fara í sund svona aðfangadag? Það bara mjög skrítið. Ég fór yfirleitt í bað heima, sko. Wow! Þetta fyrsta sinn sem ég fer í sund og aðfangadag. Hvað kemur til? Af hverju ferðu í sund svona aðfangadag? Vegna þess að það erum fjögur og það breymstyrt á. Þetta mjög þægilegt. Það þægilegt að baða allinu. Það enga byrða þér. Þetta hefð að mæta hingað aðfangadagsmorgun? Já, ef ég á landinu. Ég bý út í Svíþjóð. Já. Þá komum við alltaf hingað. Hvað þetta búið að vera löng hefð? Já, ég hefði 20 ári eitthvað svo leis. Ekki einhver ákveðin stemning að fara í sund svona aðfangadag? Alveg sérstök, alveg yndisleg sko. Allir í jólaskapi og hérna getur ekki verið betra. Jólaandinn svífur yfir í Ármólanum í Reykjavík, þar sem feðgar ætlaði að bjóða upp á þriggja rétta hátíðar kvöldverð í kvöld. Þar Kristín Sigurðardóttir. Kristín, undirbúningur fyrir Veslunar hafinn? Já, hér sko mikill og góður matarilmur hérna í Ármóla 4. Og þetta dálítið öðruvísi jólaboð. Það feðgar sem báðir kokkar sem standa fyrir þessu. Viktor, fyrir hverju þetta jólaboð? Þetta eiginlega fyrir þá sem eru einir jólin og eiga minna að eða þú veist, það bara eiginlega aðalátturinn vera, þú veist, ef þú veist einmana, sko. Eigið þið vona mörgum? Það eru 30 búin að skrá sig og það pláss fyrir kringum 60 manns eða 50 manns. Við erum búin að stekka upp fyrir 50 manns, þannig að þú veist, það ennþá hægt að koma og hafa gaman, sko. Ég sá hérna svolítið skemmtilegt borð með pökkum. Já, við erum búin að safna nokkrum jólagjöfum og erum fullt af frábærum fyrirtæki sem erum búin að hjálpa með okkur það að gefa gjafir og við erum bara mjög þakklátir fyrir það, sko. Og hvað verður nú svo í matinn hérna í kvöld? Herru, ég verð með hérna humarsúpu, svo verð ég með hérna grafna gæs, svo verður lambalæri, hamborgarhryggur og rísalamandi gæsar. Dásamlegt. Og það verður líka boðið upp á smá söngskemmtun. I'm dreaming of a white Christmas just like the ones I used to know. Meira þessu tengt vonir á alltaf 260 gestum í jólamat Hjálpræðishersins í Ráðhúsi Reykjavíkur í kvöld. Boðið verður upp á þriggja rétta máltíð og svo fá allir jólagjöf. Hjálpræðisherinn hefur áratugaskeið boðið þeim sem eru einir eða einmanna á aðfangadag að koma saman og fagna komu jólana. Undanfarin ár hefur jólafögnurinn verið haldin í Ráðhúsi Reykjavíkur. Það því miður í öllu góðærin okkar hérna í Íslandi þá enn til fólk sem býr við fátækt og hérna er já bara kannski eitt jólin. En við viljum að bjóða þeim í mat. Er þetta fólk á öllum aldri? Já, við erum með hérna með börn og við erum með hérna eldri borgara. Við erum með fólk frá öðrum löndum og við hérna fólk sem fæði hælisleitendur og flotta menn. Ingvi segir að matargestum hafi farið fjölgandi á síðastliðnum árum. Ég hefði vilja sjá að við þyrftum ekki að gera þetta en við þurfum að gera þetta. Því að það fullt að jaðar settu fólki sem ekki hefur neitt annan til þess að svona yfir hátíðina. 70 sjálfboðaliðar taka þátt í jólafagnaðinum sem hefst klukkan 4 með söng og dansi. Borðhaldið hefst á slaginu 6. Hvað verður boðið upp á? Við erum með lambakjöt og síðan erum við með köku í eftirrétt og það bara fullt af nammi líka, skilst mér. Og allir fá líka pakka? Já, og það hefur nú verið svolítið sjá okkur að við höfum leist allir út með jólagjöfum. Og það heldur ekki hægt nema með góðvilja fyrirtæki átt í bæ og það eins og með matinn líka. Það fólk fyrirtæki sem standa við bakið okkur. Og jólin nálgast óðfluga og fyrir hinn eina sanna jólasvinn sem býr í Lapplandi að sjálfsögðu ekki seinna vænna en að fara að tía sig af stað með gjafirnar. Jólasveinninn á heima í bænum Rovaniemi og síðustu daga hefur hann verið að undirbúa sitt árlega ferðalag með allar gjafirnar. My Christmas message is always quite the same. I want people to be happy. I want people to understand each other better. I want people to listen to each other better. And nowadays I really want people to help the nature because nature is in the trouble at the moment.
Pakkarnir voru komnir í pokan, hreindýrið var tilbúið og okkar maður lagður af stað. Jólin eru líka að koma á Vesturbakkanum í Palestínu, í Bethlehem, nánar tiltekið. Þar verið að undirbúa hátíðina og tryggja öryggi þeirra þúsunda ferðamanna sem leggja leið sína þangað á þessum tíma árs. Today everybody is celebrating Christmas from Bethlehem, from the birthplace of our Lord Jesus Christ. All Palestinians are coming from different cities and the whole world is looking towards Bethlehem. Tourists are coming also from all over the world to celebrate this day with us. I believe that Bethlehem is ready, the tourism sector is ready to receive all these people coming to Palestine. Og ekki langt í burtu frá Bethlehem, í Beirut, höfuðborg Líbanon, í skóla fyrir heyrnarskert börn, hafa krakkar frá Líbanon og Sýrlandi verið að æfa jólalögin. طبعاً كتير فخورة فيهم عم بيقلدوا لحن هني أصلاً ما بيسمعوا لأنه مثل كأني عم بطلب من شخص أعمى يلون ويستعمل الألوان وهو منه قادر يقشع بدي أقول كل العالم Man Christmas and happy holiday. Jólasveinarnir, þeir tóku daginn snemma og glöddu vegfarendur í miðborg Reykjavíkur með söng og gjöfum. Sveinarnir voru hinir kátustu þegar Freyr Arnarsson tökumaður okkar mætti þeim við Ráðhús Reykjavíkur og auðvitað tóku þeir lagið. Þá að veðrinu. Það verður hvöss suðvestanátt á landinu í dag, helst að vindur verði hægari suðvestanlands, skýjað og úrkomu lítið og hiti á bilinu 3-10 stig. Í kvöld og nótt gengur vindur niður en hvessir aftur af suðaustri á morgun með rigningu og súldum landið sunnan og vestanvert. Áfram verður hlýtt í veðri. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Íbúar í nágrenni Anak Krakatá eldfjallsins í Indónesíu hafa verið varaðir við því að fleiri flóðbylgjur gætu riðið yfir. Hátt í 300 hafa fundist látnir eftir hamfarirnir í fyrrinótt. Heilbrigðisráðherra hvetur til þess að starfsaðstæður hjúkrunarfræðinga verði bættar. Skortur á hjúkrunarfræðingum og hjúkrunarrýmum eru ástæður þess að neyðarástand skapaðist nýverið á Landspítalanum. Þeir eru frjálsir á meðan við spilum, segir Bubbi Mortens, sem í 33 ár hefur stytt föngunum á Litlahrauni stundir á aðfangadag. Þegar það ein sturta í húsinu heppilegt að öll fjölskyldan skelli sér í sund. Mannfjöldi var í Vesturbæjarlauginni í morgun, á meðan aðrir hnýttu lausa enda í Kringlunni. Og þá þessum fréttatíma lokið, minnum á veðurfréttir hér strax og eftir, næstu fréttir í útvarpinu klukkan 4 og alltaf á rúf.is, næstu fréttir í sjónvarpinu eru klukkan 7 annað kvöld, en takk fyrir samfylgdina og hafið það gott, gleðileg jól. Já, komið sæl. Það nú fremur risjótt tíð framöndan hjá okkur þó verði nú milt í veðri. Hvöss vestanátt hérna landið norðan og austanvert sem að það gengur nú reynda niður svona þegar kemur fram á kvöldið en síðan á morgun að þá fáum við hérna jólalæðina inn á Grænlandshafið og það þýðir það að það verði vaksandi austanátt og suðaustanátt og rigningum sunnan og vestanvert landið á morgun í jóladag en síðan gengur þetta nú svona smásma niður og miðvikudaginn verður nú svona rólegu vindur en síðan á 50 dag aftur á móti að þá kemur enninlegin upp á landinu hjá okkur. Það nokkuð milt veður hjá okkur framundan svona næstu tvo dagana eitthvað svo liðs en þegar að kemur svona fram á miðvikudaginn að þá fer nú þetta kalda loft hérna að taka yfir og því maður búast við svona í lokuvikunum að þá verður nú komnar einhverjar frosttölur og jafnvel við förum að sjá einhverjar snjókomu.
En klukkan 18 í kvöld þegar hjónin ganga í garða þá verður nú svona aðeins byrjað að draga úr